بسم الله الرحمن الرحيم. إحساس مثل السحر يعجز عنه قصيد الشعر، يتملكني ساعة ذكر اسم الصديق أبي بكر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله الطيبين وأصحابه الغر الميامين ومن سار على منهجهم إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Вай вийца волуш ву 10 асхьаб, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьнен чохь болушехь ялсаманица шайга кхаъ баьккхина болу. Царах хьалхара верг, пайхамарш дӀабевллачул тӀаьхьа уггаре а веза хилла волу, йоккха умматехь уггар сийлахь хилла волу, Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏаишат дӀаяьллачул тӀаьхьа массарел дукха везаш хилла волу Абу Бакр ас-Сиддикъ ву-кх, АллахӀ Дела реза хуьлда цунна. Абу Бакр дуьнен чу ваьлла, вай Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьнен чу ваьлла ши шо даьллачул тӀаьхьа. Цунах Абу Бакр олуш хилла, цуьнан цӀе Ӏабдуллах хилла, цуьнан дех Абу Къухьафа олуш хилла, Абу Къухьафати цӀе Ӏусман хилла, Къурайши тайпана волуш, Тайми цӀийнах волуш, къонах хилла-кх Абу Бакр Сиддикъ. إحساس مثل السحر يعجز عنه قصيد الشعر، يتملكني ساعة ذكر اسم الصديق أبي بكر. Абу Бакр дукха хьалха дуьйна дӀа вай Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, накъост хилла, бусалба дин тӀе а далале, ши накъост аьлла гӀараваьлла а хилла шиъ. Хьолан да хилла иза, байт алар тӀехь говза хилла иза, гӀант дийр дика ховш хилла цунна. Къурайши баккхий нах тӀехь шеца дага а буьйлуш, Ӏарбой тайпанаш довзаргахь чӀогӀа гӀараваьлла а хилла. Божаршах уггар хьалха ийман диллинарг а Абу Бакр хилла. Ибн Хьаджар ал-Ӏаскъаланис аьлла-кх, Абу Бакр Сиддикъ дуьххьара ийман диллина къонах хилар бахьана долуш, цул тӀаьхьа мел волчу бусалба стагана мел хуьлуш йолу ял цунна а хилла, оцунна барам хадо ховрг бацахь, АллахӀ Далла бен. И билгалдеш вай Пайхамара аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, наха харц винначу хенахь Абу Бакарс бакъвира ша, наха керстанал диллиначу хенахь Абу Бакарс ийман диллира шеца, бусалба динехь наха даьхни юхатоьхначу хенахь Абу Бакарсера дин даржош шен даьхни дӀа а делира аьлла. Ша ийман диллина ца Ӏаш, дуьххьара элча дӀаваьллачул тӀаьхьа, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, нах дине кхайкхинарг Абу Бакр ву-кх. Абу Бакарс даӀват дарца Маккахь 30 сов стаго ийман диллира, царах вара-кх ялсаманца кхаъ баьккхина волу 10 асхьабах пхиъ а: Ӏусман, ТӀалхьа, Зубайр, Ӏабдуррахьман, СаӀд, оцу пхиъ мо ийман диллира-кх Абу Бакарс хьехам барца. Дуккха а лай эца а оьцуш хьалхабитира Абу Бакарс, шен даьхни дӀа а луш, царах вара-кх Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, муаззин хилла волу Билал а, АллахӀ Дела реза хуьлда царна массарна а. أول من جمع القرآن، أول من فتح البلدان، أول من صدق وأعان، هذا الصديق أبو بكر. Абу Бакр хьакъаьстина-кх АллахӀ Дала Къуръан чохь элчан накъост аьлла шех аларца. Абу Бакр Пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, накъост хилла-кх бусалба дин тӀедалале а, бусалба дин тӀеденачул тӀаьхьа а, новкъахь волуш а, цӀахь волуш а, гӀазотехь волуш а, дӀакхелхинчул тӀаьхьа а, юх-юххе шайшинна кешнаш хиларца. Абу Бакр Сиддикъ элчан накъост хилла-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элчан уггар хала долуш долу некъашкахь а, царах бу-кх хӀиджрат деш Пайхамара бина болу некъ, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Элчан юххе хӀиттина Маккара Мединате дӀавоьдуш, цуьнца хилларг Абу Бакр ву. Хьеха чу вахана, цу чохь кхо буьйса йоккхучу хенахь, элчан юххехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хилларг Абу Бакр ву. АллахӀ Дала Къуръан чохь шиннах цхьаъ аьлла хьаха а вина. Шиннах цхьаъ вара-кх иза хӀиджрат новкъахь волуш а, шиннах цхьаъ вара иза хьеха чохь кхо буьйса йоккхучу хенахь, шиннах цхьаъ вара-кх иза элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гӀайгӀане ма хилалахь, Абу Бакр, муха хета хьуна шинне хьал, шайшинца кхоалгӀа верг АллахӀ Дела волуш аьллачу хенахь. صبغ الكون بلون فخار، وحمى المبعوث المختار، ثاني اثنين هما في الغار، كان الصديق أبو بكر. Вай элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гӀо-накъосталла чӀогӀа дира-кх Абу Бакрс. Пайхамаро аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Цхьаммо гӀо-накъосталла ма ца дира шена Абу Бакро ма-дарра, цхьанне а даьхнино пайда ма ца бира шена Абу Бакран даьхнино ма-барра. Вай Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дукха кхаънаш дехира-кх Абу Бакре. «أبو بكر في الجنة», элира Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Абу Бакр ялсамани чохь ву-кх. Абу Мусас дийцира-кх, цхьана дийнахь Пайхамар мичахь ву хьаьжна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иза бешахь шена карича, тахана кхунна гӀуллакхе хьожуш Ӏа ву-кх ша аьлла тӀелецира ша. Бешахь а волуш, цхьаммо беша неӀ тоьхча, мила ву хьажа вахара ша, Абу Бакр вара. Пайхамаре элира ша, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Абу Бакр ву-кх цигахь аьлча, чу а вайта, ялсамани царна кхаъ а баккха цуьнга элира. Пайхамар элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тахана марха долуш Ӏуьйранна мила ваьлла шу аьлла, Абу Бакарс ша ваьлла элира. Тахана бусалба стаг дӀаволла мила вахана шух аьлча, Абу Бакарс ша вахана элира. Тахана мискачу стагана юург хьан елла аша аьлча, юха Абу Бакарс ша елла элира. Тахана цомгуш стаге хьажа мила вахана шух аьлча, Абу Бакарс ша вахана элира. Пайхамар элира-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и диъ хӀума гуллург ма дац-кх цхьана стаге, иза ялсамани чу ваханий бен. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ялсаманин неӀарш юьйцучу хенахь, оцу ялсаманин бархӀ неӀ ю. Ламаз дар тӀехь хьакъаьстина волуш волу стаг ламазан неӀаро кхойкхург ву, сагӀа далар тӀехь хьакъаьстинарг сагӀан неӀаро кхойкхург ву, гӀазот чӀогӀа деш хьакъаьстинарг гӀазотан неӀаро кхойкхург ву бохуш дуьйцуш, Абу Бакарс элира-кх, цу неӀаршкахула кхайкхинчунна галдала хӀума дац, дика ду цунна гӀуллакх. Делахь а, бархӀ неӀаро кхойкхуш верг хирг вуй аьлча, Пайхамар аьлла-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хирг ву, хьо царах хилар дог дохуш ву ша аьлла. Цо хӀун гайта, массо а диканаш Абу Бакригахь хилар а, Абу Бакр бархӀ ялсаманин неӀаро шега кхайкха а кхайкхина, шена ловш йолу неӀаро ялсамани чу ваха йиш йолуш хилар а. Ухьуд-лам тӀе хьалаваьлла, вай Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Абу Бакр, Ӏумар а волуш, и Ухьуд-лам лестира. Пайхамар элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀай Ухьуд, сацалахь, бакъволу а хьуна тӀаьхьаверг Пайхамар, Сиддикъ шиъ шахӀид ву хьуна аьлла. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Сиддикъ тӀех бакълуьйш верг аьлла, шен цӀе а тиллина къонах вара-кх Абу Бакр ас-Сиддикъ. مهما أشرقت الأيام وانتسبت كل الأقوام، لن تجدوا بين الأعلام مثل الصديق أبي بكر. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дукха даккхийчу белхашкахь хьалхаваьккхина-кх Абу Бакр. Ша цомгуш хиллачу хенахь шена метта ламазан хьалха Абу Бакр Сиддикъ ваьккхина цо. Ӏумар валийтахь, Абу Бакр дагана кӀеда ву, ламаза тӀехь воьлху аса аьлча, хӀан-хӀа, Абу Бакр ваккха. АллахӀ, элча а, бусалба нах Абу Бакр хьалхаваьккхича бен реза хир болуш бац-кх аьлла Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ИслагӀа шарахь хьаьжцӀа нах боьлхучу хенахь царна хьалха а ваьккхина, Абу Бакр вайтина Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаьххьара Пайхамар диначу Табук гӀазотехь бусалбачу нехан байракх Абу Бакрехь хилла. Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дӀакхелхинчул тӀаьхьа бусалба нехан дуьххьара хилла волу паччахь, бусалба нехан халифа Абу Бакр хилла. Иза халифа хила везарна Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дукха ишарш дина, маьждиг чу мел йогӀуш йолу неӀ дӀакъовлалаш, Абу Бакран неӀ йоцург элира Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Пайхамар дӀаваьллачул тӀаьхьа бусалба нехан паччахь а хӀоьттина. Пайхамар дӀаваьлла аьлла, ийман гӀийла долуш, бусалба динах арадевлла долу тайпанаш бусалба дине юха а далийна, ца догӀучара царна тӀом а бина, йоккха дуьнен тӀехь уггар йоккха хилла йолу Перси а, Рума а шина пачхьалкхе царна тӀом беш дин даржийнарг Абу Бакр ву-кх, Дела реза хуьлда цунна. لا ننساه يوم الردة، جاهدهم وأعد العدة، في جمع الكلمة والوحدة، نجح الصديق أبو بكر. Вай Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дийна волчу хенахь Къуръан яздина хилла, кехаташ тӀе а, тӀулгаш тӀе а, делахь цхьана чохь гулйина вовшахтоьхна ца хилла, хӀунда аьлча иза гулйина вовшахтоьхча юха аяташ дуьсуш хилла дела. Ткъа вай Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунна Къуръан дуьсна а даьлла, иза дӀакхелхинчул тӀаьхьа Абу Бакр паччахь волуша, динах юхабевлла болу наха царна тӀемаш деш, цигахь дукха хьафизаш дӀакхелхина хилла, дагахь Къуръан ховш берш дӀакхелхина хилла. Ӏумаро, АллахӀ Дела реза хуьлда цунна, Абу Бакрана тӀе а веана, Ямама гӀазотехь 70 сов хьафиз дӀакхелхина вай. Къуръан дагахь ховш берш дӀакхелхаш бу вай. Ша кхийракх уьш дӀабевллачул тӀаьхьа, и Къуръан зехьа дарх, АллахӀ Дала йина чӀагӀо ма ю Къуръан ларор ду аьлла, делахь цхьа бахьанаш ду-кх хӀитто дезаш Дала. ХӀай Абу Бакр, цхьана чохь гулдай, вовшахтохий охьадиллайтахьа вайга, элира. Абу Бакрина дуьххьара чӀогӀа тамашийна хийтира-кх Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ца дина долу хӀума дар. Делахь цхьана бахьана дитина ма дарий пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха Абу Бакрас аьлла: «АллахӀ Дала шен нехан хьан биллира-кх, Ӏумаре нехан хьан ма белларий», аьлла. Зайд бин Сабите хьа а кхайкхина: «ХӀай Зайд, Къуръан вовшах тухуш, куьйгалла хӀоттош верг хьо ву хьуна», хӀунда аьлча Зайда Къуръан чӀогӀа дагахь ховш хиллера, чӀогӀа хьекъал долуш, кхетам болуш, лакхара Ӏилма долуш хиллера. ТӀаьххьара пайхамар тӀе, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Къуръан дуьссина даьллачул тӀаьхьа и дерриге а доьшуш хьалха хилла хиллера. И Зайд Къуръан вовшах тухурна тӀехь болх дӀаболабелира Абу Бакрас. И вовшах тухучу хенахь яздина пайхамарна хьалха хилла долу кехат хила деза хьуна хьадеана шина стагера. Иштта даг чуьра, дагахь ховчаьргара хьаэцна хила деза хьуна, элира Абу Бакро. Зайдо элира дуьххьара: «И Къуръан вовшах тохарел гибуьллин лам дӀабахьа хала атта хир дара-кх шена, хӀунда аьлча иза доккха дукъ долун дела». ТӀаккха Зайд хьалха а волуш, Абу Бакре амраца Къуръан вовшах туьйхира. И бахьана долуш, АллахӀ Дала Къуръан чохь йина йолу чӀагӀо, бакъволу Къуръан доссийнарг ша ву, бакъволу иза ларор дерг ша ву аьлла, и чӀагӀо АллахӀ Дала Абу Бакрах бахьана хӀоттийна кхочуш йира, дуьххьара Къуръан вовшах тоьхнарг аьлла, шен цӀе йолуш ву-кх Абу Бакр ас-Сиддикъ. Я Къуръан масуза дийши, я Къуръанан зорба масуза туьйи, я Къуръанца нах Ӏамал масуза йи, Абу Бакран цунах хуьлуш ял ю-кх. АллахӀ Дела реза хуьлда Абу Бакран, АллахӀ Дала дика бекхам бойла цунна. Вайна Абу Бакр дукха веза-кх, Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уггаре а дукха везаш волу къонах иза хилла дела. Ӏамр ибн ал-Ӏас, божарех хьуна уггаре а дукха везаш верг мила ву аьлча, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Абу Бакр ву аьллера. Ӏумарс аьлла-кх, Дела реза хуьлда цунна: «Абу Бакр саййидуна, Абу Бакр вай эла а ву, ва хайруна, вайх уггаре а гӀолехь верг ву, ва ахьаббуна ила Расулиллахи, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀан Элчан уггаре а дукхах везаш верг вара», аьлла. АллахӀ Дела реза хуьлда-кх Абу Бакран, вай Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо мел диначу гӀонна. АллахӀ Дела реза хуьлда-кх Абу Бакран, вай Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо мел даьккхинчу самукъанна. АллахӀ Дела реза хуьлда-кх Абу Бакран, яра дин цо даржадина, кху динан цо мел динчу гӀонна. АллахӀ Дала диканца бекхам бойла цунна. Цаьрца цхьаьна АллахӀ Дала лакхахь йолчу Фирдовс ялсамани чохь вовшах тухийла вай. Валхьамдулиллахи Роббил Ӏаламин. يا أبو بكر، الله يرضى عنك، صديق حافظ للرسول عهوده. يا أبو بكر، الله يرضى عنك، صديق حافظ للرسول عهوده.